Bismillah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin, amma ba'd. Pemirsa Al-Furqan TV dan pendengar suara radio Al-Furqan dimanapun Anda berada, senang sekali rasanya Al-Furqan TV kembali menyapa Anda dalam program kami Bincang Sehat bersama Dokter. Insya Allah kurang umat-umat beliau hingga akhir zaman kelak. Alhamdulillah telah bergabung narasumber kita pada sore hari ini, ialah beliau Dr. Hayufat Ramadan. Beliau merupakan dokter spesialis di RSUD Dr. Sutomo Surabaya. Kita akan sapa dulu beliau melalui link Zoom kita pada sore hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Dok. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, sehat dokter ya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sebelumnya terima kasih banyak, Dok, jazakallah atas waktu yang telah dokter berikan pada kita pada kesempatan sore hari ini kembali, Dok ya. Masya Allah. Baik, kepada para Alhamdulillah, Dok. Kepada para pemirsa dan juga para pendengar Al-Furqan TV dimanapun Anda berada, topik yang akan kita diskusikan pada sore hari ini ialah seputar mendengkur atau mengorok, apakah itu berbahaya bagi kesehatan kita. Mungkin familiar ya bagi kita semua bahwasanya tidur dengan ngorok itu merupakan, banyak yang orang bilang itu merupakan itu bagian dari kenikmatan tidur. Namun terkadang kita lupa bahwasanya mengorok itu juga mungkin ada sesuatu yang berbahaya secara medis bagi diri kita. Insya Allah kurang lebih 1 jam ke depan kita akan membahas bersama dokter bagi pemirsa atau juga para pendengar suara Radio Furqan dimanapun Anda berada, dan berdiskusi dengan kami di nomor 0812-5952-1312. Atau yang bergabung di link Zoom kami juga dapat menanyakan di chat kami atau bisa raise hand untuk langsung bertanya kepada dokter. Dan juga di sosial media kami juga bisa mencantumkan pertanyaannya di kolom komentar di Facebook maupun di YouTube di sosial media Al-Furqan TV Official. Baik, tidak panjang lebar pembukaan dari saya, dari studio Al-Furqan TV, kita lanjutkan kepada Dr. Hayu untuk memulai sesi penjelasannya. Para dokter, kami persilahkan. Baik. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Amma ba'd. Alhamdulillah, syukron jazakallah khair, pada sore hari ini Ana diberikan kesempatan untuk memberikan materi dalam bincang kesehatan di Al-Furqan ini mengenai mendengkur dan kaitannya dengan gangguan tidur. Jadi memang ada korelasinya. Nah, ini mungkin masih banyak yang masyarakat tidak ketahui bahwasannya mendengkur atau kita nyebutnya itu ngorok itu dapat menjadikan suatu masalah yang cukup serius. Banyak kali kita merasa bahwasannya kalau mendengkur atau ngorok itu dianggap sebagai sesuatu yang normal. Nah, memang ada tipe atau ada klasifikasi yang menyatakan bahwa ini sebetulnya normal, bahwa ini sebetulnya tidak. Nah, nanti akan kita bahas. Mungkin untuk lebih enaknya, supaya nanti antum pemirsa sekalian dapat juga paham apa yang Ana jelaskan, Ana akan menjelaskan, menampilkan gambar atau anatomi tentang struktur dari orofaring atau tenggorok atau sekitarnya lah, intinya organ tersebut, sehingga agar nanti pada saat Anda menjelaskan mengenai kenapa sih ini kok bisa terjadi ngorok, kenapa kok ini butuh pengobatan dan sebagainya, itu nanti antum bisa punya gambaran. Kalau Anda tidak kasih gambarnya, nanti akan dapat bingung. Anda izin screen sebentar. Oh iya. Oh iya, sudah kelihatan ya gambar di layar. Nah, jadi begini, kita menyebut apa sih yang disebut dengan apa yang kita sebut dengan adanya mendengkur atau ngorok. Pada kasus kita ngorok itu
kita perlu tahu sumber terjadinya atau tempatnya itu ada di mana. Nah, kalau pada gambar, di sini Anak jelaskan bahwasannya baik ini. Nah, kalau kita lihat dari gambar, ini dengan struktur anatomi tubuh kita posisinya tidur, ya di sini. Nah, ini yang disebut dengan rongga hidung yang atas ini rongga hidung, kemudian di bawahnya rongga hidung ini ada rongga mulut. Kalau dalam istilahnya kita nyebut dalam medisnya itu kafum oris. Kalau yang rongga hidung ini kafum nasi atau kafum nasal juga bisa. Nah, di bagian tenggorok bagian belakang, dinding belakang, ini kita sebutnya istilah anatominya itu adalah faring. Nah, faring bagian atas itu kita nyebutnya nasofaring. Kemudian faring bagian tengah ini namanya orofaring. Kenapa nasofaring? Karena kalau naso itu dia gabungan dari hidung, nasa dan faring, naso dan faring, makanya disebut dengan nasofaring. Kalau di bagian mulut kita nyebutnya dengan orofaring. Sehingga ini kafum oro atau oral atau mulut ya. Ya ini gambaran serabut-serabut ini namanya lidah ya. Nah ini rongga mulut kita itu ada lidah. Nah di atas langit-langit lidah kita atau di atas langit-langit rongga mulut kita itu ada dinding yang keras. Itu kita nyebutnya dengan palatum. Nah palatum itu sampai panjangnya sampai sini, sampai di ujung pointer saya ini. Nah ini palatum. Nah di balik belakang palatum ini itu ada beberapa struktur yang biasanya sering kita lihat kalau kita buka mulut lebar. Nah, di sini. Kalau ada di ujung palatum itu tadi atau dinding atas dari rongga mulut kita, di bagian belakang itu biasanya kan ada kayak kita nyebutnya kayak kalau istilah orang Jawa tuh intil-intil. Nah, intil-intil yang ada daging di tengah itu, yang daging di tengah itu namanya uvula. Kemudian kalau misalnya di bagian dinding samping itu ada namanya amandel. Kalau kita nyebutnya di medis namanya tonsil. Nah amandel biasanya kan kalau misalnya radang tenggorok yang nyeri tenggorokan, biasanya amandelnya besar, merah, terus membesar, nyeri. Nah itu amandel atau kita nyebutnya tonsil. Kenapa ini Ana jelaskan di depan? Karena ini penting sekali untuk kita ketahui bahwasannya salah satu penyebab-penyebab dari adanya mendengkur atau ngorok itu disebabkan karena beberapa faktor tadi. Ini salah satu faktor penyebabnya. Nah, kalau kita lihat dari gambar yang ada di layar, bahwasannya dari panah biru itu adalah aliran udara yang masuk melalui hidung. Nah, pada saat aliran udara itu masuk ke dalam hidung, yang gambar sebelah kiri, nah ini adalah gambar normal. Jadi pada saat arus udara itu masuk lewat hidung, dilanjutkan ke bagian tenggorok, kemudian masuk ke saluran nafas, ke paru-paru. Di bagian celah ini, dia tidak ada sumbatan atau tidak ada hambatan. Sehingga aliran udara itu dapat berjalan masuk dengan lancar atau dengan sempurna. Nah, beda lagi dengan ceritanya pada gambar yang sebelah kanan. Nah, di sini kita menunjukkan bahwasanya ada penyempitan atau ada sumbatan atau ada hambatan. Kalau misalnya ada hambatan atau ada penyempitan di daerah sini, itu nanti akan menimbulkan suatu turbulensi atau getaran yang akhirnya dapat menyebabkan munculnya suara ngorok. Dan penyebab dari sisi anatomis lokasi di sini itu kenapa ini bisa terjadi penyumbatan di sini? Nah, itu banyak faktornya. Mari kita lihat setelahnya. Jadi ada beberapa faktor risiko yang dapat menyebabkan terjadinya suatu ngorok. Ada obesitas atau kegemukan. Nah, itu biasanya mendapat menyebabkan ini, kalau orang gemuk itu struktur atau anatomi dari, kalau kita bicara orang gemuk, itu kenapa dapat menjadikan resiko ngorok lebih tinggi daripada orang-orang yang kurus, karena struktur anatomi lehernya itu jadi menyempit. Yang pertama. Terus kemudian yang kedua, potensi lidah itu jatuh ke arah belakang itu lebih besar. Nah ini tadi, ini kan lidah.
Nah, lidahnya ini kalau misalnya kita tidur tuh dia dalam posisi rileks, sehingga lidah ini tidak ada yang nahan, dia akan jatuh ke arah belakang, sehingga dia akan menyumbat aliran udara yang akan lewat ke sini. Nah, kemudian kalau di negara-negara barat itu ada kebiasaan mengkonsumsi alkohol atau minum-minuman keras atau khamr. Nah, ini kenapa masuk dalam faktor resiko? Karena dalam konsumsi alkohol atau minum-minuman keras ini tadi, itu dia dapat membuat adanya suatu suatu efek relaksasi pada otot-otot sekitar dari rongga mulut itu tadi menjadi lebih rileks atau relaksan istilahnya. Sehingga dia akan dapat menyebabkan eh, jaringan sekitar dari rongga mulut itu tadi jatuh ke arah belakang, lebih mudah jatuh ke arah belakang. Sehingga dia meningkatkan resiko terjadinya ngorok. Nah, kemudian menggunakan obat-obatan yang sifatnya sedatif atau sedasi. Sedasi itu obat-obatan yang untuk induksi tidur. Kalau misalnya ada orang sulit tidur, biasanya minum obat-obatan yang untuk tidur, obat-obatan sedasi yang sifatnya sedasi itu dapat meningkatkan resiko tidur dengan ngorok. Nah, kemudian adanya hidung yang tersumbat atau hidung buntu yang secara kronis itu sebelumnya pernah Anda jelaskan itu sifatnya lama. Jadi kronis dan akut kronis itu lama, akut itu dalam waktu yang barusan ya. Dalam hitungan kronis itu lebih dari 12 minggu. Jadi kalau misalnya ada hidung yang buntu atau tersumbat dalam waktu yang lama, itu juga akan mempengaruhi aliran udara yang akan mengalir ke saluran paru-paru. Sehingga terjadilah suatu getaran atau proses yang kita sebut dengan ngorok. Kemudian faktor resiko berikutnya adalah pembesaran tonsil. Tonsil itu tadi sudah jelaskan bahwasannya itu adalah amandel. Nah, pada rongga mulut tadi itu sebetulnya yang kita ketahui mungkin yang kita secara umum adalah amandel itu ada di kanan sama kiri. Padahal di bagian atasnya lagi itu sebetulnya ada lagi namanya adenoid. Ya, cuma memang jarang-jarang kita tahu. Yang paling sering kita ketahui adalah amandel yang di sebelah kanan dan di sebelah kiri. Nah, itu kalau misalnya amandelnya itu membesar, atau misalnya ada infeksi dan dia membesar, itu juga akan mempengaruhi dari proses tidur kita. Nah, letaknya kan di sini, amandelnya. Kalau misalnya amandelnya itu membesar, dia akan menyumbat aliran udara yang ke sini. Jadi secara mekanik ya, secara mekanikal kita melihat bahwasanya aliran udara yang mau masuk ke sini, dia akan terhambat dengan adanya pembesaran tonsil atau amandel. Kemudian adanya pembesaran dari lidah, karena memang ada dalam beberapa kasus, dalam beberapa manusia ini kita ada yang lidahnya itu struktur anatominya dia lebih besar dari lidah kebanyakan orang. Kalau istilah medisnya kita nyebutnya makroglosi. Nah, makroglosi itu memang ada beberapa faktor penyebab ya, seperti memang kekurangan vitamin atau hormon dan sebagainya, sehingga dia lidahnya itu besar. Nah, orang-orang dengan yang memiliki lidah besar seperti ini berpotensi lebih atau beresiko lebih tinggi untuk mendengkur atau ngorok dibanding orang-orang yang lidahnya normal. Nah, mungkin Ana di depan tadi lupa menjelaskan bahwasannya dalam istilah medisnya kita nyebutnya snoring ya. Snoring itu ya ngorok atau mendengkur itu kita nyebutnya istilahnya snoring. Oh, iya. Nah, kemudian ini ada soft palate. Soft palate itu tadi dinding atas ini, palatum ini namanya. Ini ada palatum mole ya. Palatum mole itu dinding atas yang bagian lunak, karena yang di bagian depan sini dia keras karena ada tulangnya. Nah, di bagian belakang ini dindingnya lunak. Nah, ini juga begitu. Kalau misalnya ini struktur anatominya dia membesar atau memanjang atau dia menyempit sehingga aliran udara di sini juga akan terhambat. Nah, kemudian adanya dinding dari septum hidung itu yang deviasi atau belok. Itu juga dapat mempengaruhi turbulensi atau aliran udara yang masuk ke sana. Nah, kemudian ada lagi yaitu nasal polip atau polip hidung. Karena bagaimanapun juga seperti kita ketahui tadi dari Bagan, bahwasanya kalau misalnya pengen semuanya aman-aman saja ya, dari struktur lewat hidung ini atau lewat mulutnya ini ya tidak ada masalah kan. Harusnya ya normal-normal saja, tidak ada kelainan, tidak ada yang bengkok, tidak ada yang membesar, atau tidak adanya tumor di daerah sini, dan sebagainya, tidak ada kelainan. Sehingga kalau misalnya ada salah satu yang bermasalah,
dia akan menimbulkan suatu snoring atau ngorok. Ya, kemudian adanya suatu bentuk anatomi dari rahang bawah atau jaw, atau istilah medis kita nyebutnya mandibula. Nah, rahang bawah kita itu kan kalau misalnya kita tidur itu dia normal-normal saja sebetulnya. Cuman ada beberapa yang struktur rahangnya ini pendek, terus kemudian pada saat dia dia tidur, dia seringkali rahang ini turun ke belakang atau jatuh ke belakang. Nah, sehingga otomatis secara mekanikal juga seperti kembali tadi di awal, dia akan menyumbat salurannya di belakang sini. Sehingga terjadilah snoring atau terjadilah ngorok. Kemudian pada ibu hamil biasanya karena penyempitan. Nah, kemudian ini tadi kita masuk pada tipe atau klasifikasinya. Secara umum, ngorok itu kita bagi menjadi 3 tipe. Tipe yang pertama itu tipe yang infrequent. Infrequent itu jarang. Jadi jarang-jarang, ya cuma sekali 2 kali itu terjadi. Kemudian ada yang tipe berikutnya itu primary atau primer. Itu kita sebut dengan tipe primer. Ngorok yang tipe primer itu kalau dalam 1 pekan itu terjadi kejadian ngorok itu kurang lebih dalam 3 malam. Baik itu secara berurutan, baik itu tidak berurutan, tidak ada masalah. Yang penting dalam 1 pekan itu terjadi 3 kali. Nah, itu masih masuk primary atau primer. Sedangkan pada tipe yang berikutnya yaitu OSA atau OSA, dia obstructive sleep apnea. Ya, dia ada sumbatan sumbatan napas pada saat dia kondisinya tidur. Nah, dari tipe-tipe ini kita dapat mengetahui bahwasannya pada tipe yang infrequent atau jarang, kemudian pada tipe yang primer, itu kita tidak perlu adanya suatu terapi khusus atau tidak perlu ke dokter atau tidak perlu periksa. Nah, mungkin kalau yang primer masih bolehlah ada kesempatan untuk bisa periksa lebih lanjut, tapi sebetulnya tidak perlu, kita menyarankan tidak perlu. Tapi kalau sudah masuk dalam ngorok yang masuk ke ranah obstructive sleep apnea, itu kita harus lakukan pemeriksaan. Nah, gejala-gejalanya yang obstructive sleep apnea ini bagaimana? Ini ada banyak banyak gejala. Salah satunya memang yang kalau perlu kita waspadai adalah adanya suatu ngorok yang keras. Jadi tidurnya kalau ngoroknya keras itu dapat kita kategorikan, wah ini jangan-jangan dia masuk obstructive sleep apnea gitu. Nah, kemudian adanya suatu mulut terasa kering kayak gitu. Saat terbangun tuh mulutnya kok tiba-tiba kering, padahal sebelumnya ya biasa-biasa aja. Itu juga ngoroknya itu bisa kita klasifikasikan atau bisa kita curigai bahwa ini ngorok jatuh ke ranah obstructive sleep apnea. Nah, juga mungkin bisa diantaranya kalau kita ngorok juga adanya suatu depresi atau suatu adanya gangguan daya ingat, ya seperti ini. Nah, ini sebetulnya lebih ke arah masalah dari sleep apnea itu, obstructive sleep apnea itu tadi. Misalkan kapan harus kita ke dokter, kenapa kita harus mewanti-wanti atau mewaspadai untuk pergi ke dokter atau kita periksa, karena adanya obstructive sleep apnea itu butuh suatu terapi lanjutan. Kenapa begitu? Karena kalau misalnya kita dalam proses seperti itu dapat mempengaruhi banyak faktor. Salah satunya nanti oksigen yang masuk ke sana itu juga akan berkurang, sehingga saturasi oksigen kita akan turun. Kalau saturasi oksigen kita turun dan itu berkurang dalam waktu jangka yang lama, itu akan memberikan dampak negatif bagi banyak organ. Organ yang paling sangat terdampak adalah otak. Nah, kalau misalnya kita kekurangan oksigen, otomatis otak kita dari sisi kognitifnya itu akan terganggu. Baik itu konsentrasi, baik itu memori atau daya ingat, nah itu akan terganggu. Sehingga sangat sangat kita harus waspadai kalau misalnya kita mengalami ngorok ini masuk ke ranah obstructive sleep apnea atau OSA, ini sudah harus kita segera periksakan. Nah, misalnya lagi kita merasakan adanya ngorok yang disertai dengan suara terengah-engah atau tersedak, beberapa kali kalau ngorok kok masih tersedak, terus ini juga harus kita waspadai untuk ya udah kita periksa aja seperti itu. Karena apa? Karena pasti ada masalah di sana yang harus segera kita lakukan tata laksana atau terapi lebih lanjut.
Nah, kemudian adanya obesitas atau kelebihan berat badan, ini juga sebaiknya kita lakukan pemeriksaan. Nah, kemudian kalau misalnya yang tadi sering mengalami ngorok dan di siang hari itu ada gangguan tidur dalam artian mengantuk, nah itu juga sudah mulai waspada untuk kita lakukan pemeriksaan. Kenapa bisa mengantuk? Karena pada saat OSA atau obstructive sleep apnea itu tidur kita tidak 100% dalam atau istilahnya deep. Karena dalam fase tidur itu kan ada beberapa fase. Kalau Anda tidak salah ingat ada 3 fase yang REM, yang satunya non REM kalau kebalik, yang 3 non REM 1 REM kalau nggak salah begitu. Nah itu nanti mempengaruhi dari sisi kedalaman dia tidur dalam tidurnya. Kalau misalnya tidurnya terganggu dan tidak bisa dalam, ya otomatis dari sisi macam-macamnya, dari sisi metabolismenya dan sebagainya itu akan terganggu. Sehingga pasien itu atau kita akan menderita, yaitu tadi kurang fokus, kemudian kita mudah emosi ya, otomatis iritatif ya, lebih sentimen. Karena kan gimana pun juga mental itu juga dipengaruhi dari istirahat yang cukup atau tidur yang cukup. Sehingga kalau misalnya tidur kita terganggu karena kita ngorok, otomatis rata-rata pasti kita akan iritatif atau temperamen jadinya nanti gampang marah, gampang emosian. Nah, seperti itu. Kemudian di pagi hari sering sakit kepala. Terus ada juga darah tinggi. Nah, kalau ada darah tinggi dengan kita ngorok dan tahu-tahu ada darah tinggi, ya itu juga salah satu indikasi kapan kita harus periksakan ke dokter. Nah, kemudian ada bruxisme. Bruxisme itu giginya tuh bergeser-geser gitu. Kalau kita gesek-gesekkan gigi itu kan ada bunyi-bunyinya. Nah, itu kalau misalnya kita menemukan saudara kita atau orang sekitar kita ada yang ngorok sambil giginya bergeser seperti itu sudah kita suruh aja untuk periksakan ke dokter. Kenapa? Karena pasti ada masalah anatomi yang bermasalah dan perlu kita lakukan terapi lebih lanjut. Kemudian adanya nokturia. Nokturia itu kencing malam. Jadi pada malam hari itu sering terbangun untuk kencing. Itu juga dapat kita segerakan untuk sarankan untuk periksa ke dokter. Nah, baik. Kemudian dari sisi yang lain, kita lakukan kapan kita harus melakukan pemeriksaan ya. Ada beberapa terapi yang bisa kita lakukan pada kasus-kasus ngorok seperti ini. Kalau misalnya tadi tipenya itu tipe yang infrequent atau jarang, kemudian tipenya tipe yang bukan tipe OSA atau obstructive sleep apnea atau tipe primer ya. Jadi tipe infrequent dan tipe primer, tipe yang jarang, yang masih dikategorikan normal. Itu kita masih bisa melakukan posisi tidur. Jadi kita ubah. Kalau misalnya kita posisi tidurnya melumah, itu kita bisa lakukan posisi tidur miring. Miring ke kanan atau miring ke kiri. Ya, ya Masya Allah sekali ya. Di Islam kan kita sunnah Nabi bahwasanya tidur itu miring ke kanan dari rusuk kanan kita, di atas rusuk kanan kita ya. Nah, ternyata sangat memiliki hikmah gitu loh. Ada hikmahnya yang salah satu hikmah yang terkandung dalam tidur miring ke kanan atau miring lah kasarannya. Miring tubuh kita miring itu ya ini untuk memperbaiki istilahnya proses ngorok ini tadi. Karena kalau proses ngorok ini kita tidurnya melumah karena faktor dari otot-otot tadi yang jatuh ke arah belakang, sehingga dengan kita posisi tidur itu miring, otot-otot tadi itu tidak akan menyumbat saluran yang nafas yang di belakang. Sehingga tidak akan terjadinya suatu tidur yang ngorok atau snoring. Masya Allah sekali. Jadi memang sudah ada hikmah yang terkandung dalam sunnah Nabi kita disuruh tidur miring. Ini salah satu hikmahnya. Nah, kemudian terapi yang bisa kita lakukan adalah merubah pola hidup. Merubah pola hidup itu banyak sekali yang bisa kita ubah. Salah satunya adalah menurunkan berat badan. Kalau misalnya kita memiliki berat badan yang berlebih, itu dapat kita turunkan berat badan kita agar pada saat kita tidur, leher kita juga tidak terlalu menyempit, juga nanti secara anatomis pasti akan berubah. Kemudian tidak kebanyakan lemak di daerah sekitar leher, sehingga dia tidak akan menekan organ-organ sekitar untuk jatuh ke arah sana. Nah, kemudian juga kita memperbaiki pola tidur. Kalau pola tidur kita sering tidur malam atau sering begadang, itu akan merubah
merubah otomatisasi dari otak kita atau remote. Kan di otak kita itu ada program tidur. Nah, program tidur itu sudah ada programnya. Kalau misalnya kita biasakan kita tidur habis isya, bangun pada sepertiga malam, itu nanti otak itu akan memprogram. Nah, kalau misalnya kita biasakan tidurnya sangat-sangat malam atau begadang, otak itu akan terbiasa memprogram seperti itu, sehingga pada saat jam 8, jam 9, atau bahkan jam 10, kita masih belum merasakan ngantuk. Nah, ini jadi bermasalah, sehingga nanti kita akan menjadi orang yang lama-lama juga menjadi orang susah tidur. Nanti kalau sudah susah tidur, ujung-ujungnya konsumsi obat tidur. Nah, ini juga masalah, kan tadi efeknya salah satu faktor risikonya yang dapat menyebabkan ngorok kan juga karena konsumsi obat-obatan sedatif atau obat tidur. Nah, juga kita hindari minum-minuman alkohol ya. Insya Allah kalau orang muslim insya Allah tidak menggunakan konsumsi khamar atau minuman alkohol. Tapi ini kalau untuk di negara-negara barat itu sering dilakukan edukasi bahwasannya jangan minum alkohol atau minum minuman keras khususnya menjelang pada saat tidur karena memang itu efeknya sangat buruk. Nah, kemudian pada saat kita posisi tidur kita juga dapat menggunakan bantal yang agak tinggi. Jadi jangan terlalu rendah karena dengan menggunakan bantal yang agak tinggi itu juga dapat merubah struktur atau posisi dari tenggorok yang sudah kita lihat bersama tadi, sehingga aliran udara ke sana lebih longgar. Kurang lebihnya seperti itu. Nah, kemudian kalau misalnya kita sering mengalami hidung buntu, kita juga dapat periksa untuk diberikan obat-obatan pelonggar dari hidung, karena hidung buntu tadi bisa disebabkan karena adanya pembesaran dari katup dari hidung, bisa juga adanya nasal polip. Nah, itu dapat kita lakukan terapi. Nah, kemudian kalau misalnya menggunakan alat, bagaimana dok? Menggunakan alat untuk supaya nggak ngorok, banyak ya dijual di pasaran alat-alat katanya untuk anti ngorok lah atau anti snoring. Memang ada. Kalau yang dimasukkan ke hidung itu secara ilmiah anak kurang paham ya. Itu gimana kok bisa menyebabkan longgar dan tidak akhirnya tidak ngorok. Karena setahu anak sih atau setahu saya yang bermanfaat untuk mengurangi tidur itu mengurangi ngorok pada kasus-kasus seperti ini itu dengan dua alat saja. Alat yang dia itu bisa menahan dagu kita atau mandibula kita atau rahang bawah kita. Kemudian satunya alat yang untuk menahan gusi agar gusi itu tidak jatuh ke belakang. Nah, itu kita nyebutnya itu anti snoring mouthpiece istilahnya. Anti snoring mouthpiece, mungkin nanti bisa di searching aja di Google, bisa dilihat gambarnya anti snoring mouthpiece. Kalau yang di iklan-iklannya dipasang di hidung itu karena nggak tahu ininya ya, nggak tahu secara ilmiahnya bagaimana. Karena kan sudah kita ketahui di awal bahwasanya sumber dari snoring atau dari suara ngorok itu tadi kan ada di bagian tenggorok, bukan di bagian hidung, bukan di bagian depan hidung. Kan biasa ada itu iklan-iklan yang masukkan dua alat di hidung, semacam kayak alat katup gitu apa itu, sehingga katanya nafasnya nanti tidak ngorok lagi. Nah, karena juga nggak paham sih kenapa kok bisa dikatakan demikian, karena secara anatomis dia nggak ada hubungannya sama tenggorok tadi gitu. Jadi ada dua itu. Nah, kemudian ada terapi lain yang bisa kita lakukan, yaitu latihan fisioterapi ini mulut atau lidah. Itu kita latihan, nanti bisa di searching juga di internet gimana caranya. Istilahnya mouth exercise itu untuk membantu penderita mengurangi resiko terjadinya ngorok. Itu bisa kita lakukan. Jadi ini adalah terapi-terapi non bedah atau non surgical atau non pembedahan. Jadi itu bisa kita lakukan. Jadi kalau ada antum semua atau jamaah yang mengalami hal demikian, boleh dicoba, terserah mau pakai cara yang mana. Yang jelas kalau misalnya tadi badannya mengalami kegemukan atau obesitas, dapat kita ubah menjadi lebih kurus lagi. Nah, kemudian terapi yang lain itu kita bisa nyebutnya dengan ada suatu alat, yaitu alat yang namanya CPAP. CPAP itu semacam memberikan tekanan positif atau mesin yang memberikan tekanan positif pada saat kita tidur atau bernafas itu tadi. Nah, ini tujuannya untuk apa?
pada saat udara yang masuk ke rongga hidung atau rongga mulut itu kita berikan tekanan positif, itu untuk membantu membuka membuka anatomi tadi yang tadinya menyempit itu bisa kita bantu buka, karena kan ada tekanannya ke sana. Nah, itu namanya CPAP device atau alat namanya CPAP, positive air pressure. Nah, jadi udara bertekanan positif. Nah, seperti itu. Ada alat khusus seperti itu. Nanti mungkin bisa di searching aja bentuk alatnya bagaimana. Itu juga dapat membantu untuk para penderita-penderita yang mengalami tidur yang ngorok atau snoring. Nah, kemudian dapat kita lakukan terapi yang berikut, yaitu terapi pembedahan. Jadi misalnya kita sudah melakukan berbagai macam cara, ternyata ngorok itu masih ada dan masih kita alami, ya mau tidak mau kita lakukan terapi pembedahan. Pembedahannya bagaimana? Ya kalau misalnya kembali lagi di awal tadi, kalau amandelnya yang membesar, ya amandelnya bisa kita operasi, kita ambil. Kalau adenoidnya yang membesar, kita juga bisa operasi adenoidnya. Atau misalnya kalau dari struktur rongga dinding atas mulutnya tadi atau palatum tadi yang saya sebut palatum, itu juga menyempit, itu bisa kita lakukan operasi. Nah, nama operasinya uvulopalatofaringoplasti. Nah, operasi itu nanti di istilahnya dilebarkan lah. Prinsipnya intinya jalan nafas yang ke arah paru-paru itu tadi untuk lewatnya udara itu dilebarkan. Sehingga pada saat kita bernafas itu dapat bernafas dengan leluasa, dengan longgar, dengan normal. Nah, kemudian sedikit Anda tambahkan lagi, untuk kasus mendengkur ini atau ngorok, itu memang dari secara statistik itu lebih banyak diderita pada orang dewasa. Nah, apakah pada anak-anak juga terjadi? Anak-anak banyak. Kalau tidak salah itu sekitar 30-40% itu terjadi pada anak-anak, sisanya pada dewasa. Nah, pada orang dewasa itu yang terjadi lebih tinggi pada laki-laki. Nah, kenapa demikian? Ya mungkin karena dari sisi anatomi leher laki-laki dan perempuan itu berbeda, sehingga itu juga dapat mempengaruhi terjadinya tinggi resiko untuk tidur ngorok. Nah, kemudian kalau pada anak-anak, ini juga misalkan cukup sering terjadi ngorok, sebetulnya kenapa anak-anak itu terjadi? Karena memang struktur anatomi leher anak itu kan pendek. Nah, sehingga dia akan cukup sering mengalami ngorok ya. Selama ngoroknya anak itu dia tidak memberikan dampak ke arah kesehatannya, misalkan yang paling bisa kita evaluasi itu adalah tidurnya. Kalau misalnya si anak dengan ngorok itu tidak bisa tidur nyenyak, berarti dia di sana ada periode apnu atau masuk ke dalam kategori yang OSA tadi, obstructive sleep apnea. Sehingga harus segera kita periksakan, karena kasihan kalau pada anak kecil sudah mengalami gangguan seperti ini, otomatis oksigen yang masuk ke sana akan berkurang. Jadi kalau oksigen itu penting sekali ya, oksigen itu untuk kita perhatikan kadar oksigen kita itu. Kalau oksigen itu kita kurang, bukan hanya otak sebetulnya. Memang tadi Anda jelaskan hanya sedikit di bagian otak. Di struktur tubuh kita, seluruh tubuh itu lebih tepatnya, dua asupan utama tubuh kita itu adalah oksigen dan gula. Jadi kalau kita kekurangan oksigen tidak baik, kekurangan gula juga tidak baik. Kalau kelebihan oksigen juga tidak baik, begitu pula dengan gula, kelebihan gula pun juga tidak baik. Nah, jadi dua komponen utama ini sangat berpengaruh penting pada pertumbuhan otak, pertumbuhan organ, dan lain sebagainya. Kurang lebih itu yang bisa Anda sampaikan. Pak Fatul, jika mungkin ada pertanyaan, Anda kembalikan ke moderator. Syukron. Insya Allah, barakallahu fikum Dr. Ali atas penjelasannya. Tadi juga di awal kita ditampilkan bentuk-bentuk dari tenggorokan kita ya. Dokter tadi sampaikan juga beberapa istilahnya jalur pernapasan kita saat kita tidur. Dok, mungkin pertanyaan yang pertama yang Anda ingin tanyakan adalah sebenarnya mitos atau fakta ya dok? Banyak orang yang bilang bahwasanya kalau tidur ngorok itu karena kita tuh karena kecapean gitu loh dok. Benar nggak sih dok? Salah satu faktor penyebab kita ngorok itu karena kita tuh kecapean. Begitu dok. Baik, Masya Allah.
Kalau dikatakan sepenuhnya mitos juga enggak. Kalau dikatakan sepenuhnya fakta itu ya juga enggak. Jadi kita harus bersikap pertengahan bahwasannya memang ya nggak bisa kita pungkiri karena memang nggak ada penelitian secara langsung ya. Tapi kalau kita masukkan ke dalam suatu analogi atau hipotesa, pada saat seseorang itu tidurnya memang sudah dalam, itu kan kalau sudah proses remnya tadi itu dalam, otot-otot kita itu akan relaksasi. Nah, memang bisa kita kaitkan kalau misalnya relaksasi maksimal itu terjadi pada seseorang yang tidur, otomatis kayak lidah, kayak tadi tonsil dan sebagainya itu dia bisa bisa saja jatuh ke belakang gitu loh. Jadi kalau kita bisa bilang apakah orang yang ngorok pasti karena itu apa namanya tidurnya nyenyak, belum tentu. Tapi bisa bisa juga kalau misalnya orang yang ngorok itu karena tidurnya dia nyenyak, itu bisa. Kurang lebihnya begitu. Oh, alam. Insya Allah. Insya Allah. Tadi juga dokter sampaikan bahwasanya salah satu cara kita menyembuhkan atau mengurangi rasa ngorok itu adalah tidur dengan miring ya dok ya. Itu merupakan salah satu ajaran kita juga di Islam dok, Masya Allah. Dok, ini ada pertanyaan dok dari yang masuk di redaksi kami. Beliau bertanya seperti ini dok. Dok, saya sedang hamil 4 minggu. Sebelum hamil, saya penengkur dok. Kalau tidur ngorok, apa berpengaruh dengan tumbuh kembang janin ya dok? Yang beliau tanyakan itu, apakah ngorok itu berpengaruh kepada tumbuh kembang janin dok? Seperti itu dok. Oh iya, itu harus kita lakukan pemeriksaan lebih lanjut. Karena kalau misalnya hanya sekedar kita merasa ngorok dan mempengaruhi saja, kita bilang, oh pasti itu berpengaruh, itu juga tidak tepat. Sehingga sebaiknya kita periksakan saja ke dokter. Alangkah baiknya bagaimana dia akan melakukan pemeriksaan evaluasi lebih lanjut. Hanya saja begini, kalau misalnya tidurnya ibu tadi itu ngoroknya itu sekali lagi anak garis bawahi, kalau misalnya ngoroknya ibu tadi yang sedang hamil dapat mengurangi kadar oksigen yang masuk ke tubuh sehingga si ibu sebetulnya mengalami hipoksia, walaupun katakanlah hipoksianya itu ringan atau sedang, sedikit banyak itu sangat mempengaruhi pada pertumbuhan atau perkembangan janin. Jadi sebaiknya ngorok itu tadi harus diatasi. Makanya kenapa salah satu anjuran dari dokter kandungan kepada ibu hamil kalau tidur itu harusnya miring. Nah, miringnya itu sebetulnya lebih ke arah menghindari supaya apa namanya jantung si ibu itu tidak tertekan, kemudian janin si ibu juga tidak mengalami penekanan. Jadi saran tidur miring itu tadi lebih ke arah itu. Cuman kalau dari sisi kita ada plusnya ditambah ibu tadi juga untuk membantu mengurangi adanya ngorok sehingga dengan tidur miring itu kan lebih banyak manfaatnya. Wallahu alam. Masya Allah. Baik dok. Ini ada lagi dok pertanyaan yang masuk dok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dok. Terima kasih atas penjelasannya dan ini sangat-sangat berguna sekali untuk kita dok. Dok, saya punya anak usia 1,5 tahun. Saya khawatir dengan anak saya dok. Dia bernapas sering ngorok. Masalahnya bukan waktu tidur, tapi waktu main. Saya minta solusinya dok. Terima kasih dok. Afan sempat terputus tadi, bagaimana? Bisa diulangi lagi? Baik dok, pertanyaan seperti ini dok. Saya punya anak usia 1,5 tahun. Saya khawatir dengan anak saya dok. Dia bernapas sering ngorok. Masalahnya bukan waktu tidur, tapi waktu bermain. Saya minta solusinya dok. Toyib. Pada anak itu gangguan-gangguan seperti ini kita di luar tidur ya. Jadi kalau pada anak, kalau misalnya ada suara ngorok seperti itu, kemungkinan paling besar itu ada dua, yaitu adenoidnya yang membesar. Adenoid itu amandel yang letaknya ada di belakang hidung bagian belakang. Jadi di atasnya istilahnya kalau yang tadi Ana bilang intil-intil ya, kalau kita orang Jawa bilang itu di tengah-tengah tenggorok itu kan tengahnya kan ada kayak intil-intil tengah itu. Nah itu di atasnya itu ada amandel lagi, itu namanya adenoid. Nah, kemudian bisa juga dari amandel yang sisi kanan sama sisi kiri. Jadi kalau pada anak usia segitu, memang pada anak-anak sering sekali terjadinya suatu pembesaran atau hipertrofi amandel, baik itu amandel yang kanan kiri maupun amandel atas. Kalau amandel atas kita nyebutnya adenoid,
Kalau amandel yang di tenggorok kanan kiri itu kita nyebutnya tonsil. Nah, sebaiknya dibawa ke dokter saja, Pak, untuk kita lihat apakah ada pembesaran atau tidak. Kalaupun misalnya ada pembesaran, kan nanti bisa diklasifikasikan itu masuk indikasi relatif atau masuk indikasi absolut untuk dilakukan tindakan pembedahan. Kalau misalnya dengan obat-obatan tidak bisa dan sering kambuh atau pembesarannya itu menetap, biasanya nanti sama dokter akan disarankan untuk dilakukan operasi. Wallahu alam. Baik dok, Masya Allah. Dok, ini ada pertanyaan lagi dok yang masuk. Beliau bertanya seperti ini, dok ingin bertanya, anak saya laki-laki umur sekitar 11 tahun dok, dengan berat badan 40 kilo, dari masih balita, tidurnya mengorok sampai sekarang, dan kemarin anak saya sempat mendapatkan tindakan operasi tonsil dan adenoid. Yang saya ingin tanyakan, kenapa ya dok, kok pas ke operasi juga tidurnya masih ngorok dan lumayan masih kenceng ngoroknya? Kalau seperti itu, adakah gangguan jantung ya dok ya? Mungkin boleh dijelasin juga dok, apa tindak operasi tonsil dan adenoid itu apa ya dok ya? Baik. Jadi seperti yang mungkin Ana sedikit sambung sama pertanyaan sebelumnya, jadi tonsil sama adenoid itu tadi, adenoid itu letaknya, jadi adenoid dan tonsil itu kalau kita bahasa awamnya nyebutnya amandel. Nah, orang kebanyakan kan kita taunya amandel itu cuma ada dua, di tenggorok bagian kanan, bagian kiri. Sebetulnya amandel itu secara amandel yang besar itu ada tiga, yaitu amandel kanan kiri tenggorok itu tadi kita nyebutnya dengan tonsil. Kalau misalnya dioperasi, tindakannya namanya tonsilektomi. Kalau misalnya yang di atas uvula tadi atau di atas intil-intil itu, di belakangnya hidung bagian belakang, itu amandel namanya adenoid. Nah, kalau dioperasi atau diangkat, itu tindakan operasinya namanya adenoidektomi. Nah, kalau keduanya diambil semua, bisa namanya adenotonsilektomi. Itu dioperasi, diangkat semuanya. Nah, kalau misalnya ketiganya itu sudah dioperasi atau diangkat, kok masih ada ngorok, itu berarti masih ada faktor yang lain. Jadi tidak hanya faktor pada adenoid dan tonsilnya saja. Nah, seperti yang Ana jelaskan di gambar di awal, tadi kan ada banyak struktur-struktur atau bagian-bagian yang dapat menyebabkan sumbatan di sana. Kalau kita lihat ada juga lidah ya. Nah, dari lidah, terus kemudian ada lagi rahang bagian bawah yang turun ke belakang. Nah, terus kemudian ada lagi struktur dari dinding atas ini, di atas mulut kita, atau istilahnya palatum. Nah, palatumnya itu kalau misalnya dia panjang ke belakang atau membesar dan sebagainya dengan dibanding anatomi struktur yang orang normal kebanyakan, itu juga dapat mempengaruhi ngorok, sehingga sebaiknya saran Ana diperiksakan lebih lanjut lagi ke dokter, ditanyakan kembali kalau ini sudah dilakukan operasi kok masih ada ngorok. Kenapa? Karena operasi yang Ana jelaskan tadi kan tidak hanya diambil tonsilnya atau adenoidnya saja, tapi ada namanya uvulofaringopalatoplasti. Jadi uvulofaringopalatoplasti itu dia itu dapat melebarkan istilahnya melebarkan uvula atau uvula itu yang indil-indil itu tadi. Anak-anak juga tidak paham bahasa Jawanya, tapi istilahnya begitu. Kalau banyak orang nyebutnya indil-indil di tengah-tengah itu. Nah, itu bisa dioperasi, dilebarkan sehingga celah jalan menuju ke nafas ke bagian bawah itu jadi lebih lebar. Kenapa disebut dengan uvulofaringopalatoplasti? Itu ada tiga tindakan sekaligus. Jadi ya uvulanya atau bagian intil-intilnya dioperasi, dilebarkan, kemudian bagian palatum itu dinding atas dari mulut kita, itu palatum. Nah, itu juga dilebarkan, kemudian faring itu di bagian tenggorok bagian belakang, dinding tenggorok belakang itu tadi. Kalau kita misalnya buka mulut, kita langsung melihat ke belakang itu ada dinding, nah itu namanya faring, yang sudah Anda jelaskan tadi. Nah, faring itu juga bisa karena dia ada penebalan dari dinding faring tersebut. Misalnya karena sering kena makan makanan pedas dan sebagainya, sehingga asam lambung itu naik ke atas, naik ke arah tenggorok. Nah, itu dapat memicu penebalan dari jaringan dinding faring itu tadi. Sehingga itu juga dapat mempengaruhi adanya atau munculnya ngorok ini tadi. Makanya kalau misalnya ternyata
kita dilakukan pemeriksaan lebih lanjut kok dinding faringnya itu menebal, nah itu dapat dilakukan operasi. Jadi dinding yang tebal tadi istilahnya istilah awamnya lah kita kerok, kita tipiskan sehingga nanti akan kembali menjadi normal. Kurang lebihnya begitu. Wallahu a'lam. Masya Allah. Baik dok, ini mungkin ada pertanyaan dari anak dokter terkait yang dokter jelaskan tadi. Jadi dokter jelaskan tuh salah satu yang berbahaya itu adalah kita mengeluarkan suara-suara gigi ya dok ya saat kita tidur dok. Itu mungkin ada beberapa saudara saya yang seperti itu dok. Yang mau anda tanyakan itu yang pertama, apakah begitu berbahaya dok kalau kita tidur sampai mengeluarkan suara gigi yang seret gitu loh dok. Apakah memang itu masuk pada tingkat yang mengkhawatirkan dan harus diperiksa? Dan yang pertanyaan kedua gini dok, sering sekali sekarang banyak atlet yang meninggal di lapangan bola atau di lapangan ya itu lidahnya itu kayak tertelan gitu loh dok. Apakah kita tidur itu ada potensi dok yang seperti itu dok? Misalnya sampai lidah itu bisa menutupi jalur tenggorokan kita dok. Mungkin itu dok, pertanyaan saya kedua itu. Oh iya, jadi kalau masalah gigi yang tadi bergerak itu tadi yang bergeser-geser, sehingga dia akan berbunyi, itu sebetulnya bukan masalah ini berbahaya atau tidaknya, tapi sebagai tanda atau indikasi untuk kita dapat lakukan periksa ke dokter untuk dilakukan terapi lebih lanjut. Karena kenapa demikian? Kalau sudah ada suara ngorok yang disertai dengan gigi, ini bukan sekali dua kali ya, dalam artian ya hampir setiap ngorok pasti giginya berbunyi atau bergeser, bergesekan. Nah itu berarti memang ada faktor anatomi di sana yang bermasalah. Nah bisa jadi rahangnya yang jatuh ke belakang, bisa jadi memang ada struktur leher di sana yang memang terlalu pendek gitu loh. Nah itu bisa dilakukan terapi. Nah begitu. Jadi maksudnya sudah untuk menjadi notice kita atau menjadi waspada kita untuk dapat kita, oh ini sebaiknya kita periksakan deh kayak gitu. Jadi kita periksakan aja. Nah kemudian untuk pertanyaan yang kedua, tadi seputar apa tadi? Lidah tertelan. Nah, sebetulnya tadi kan sudah di depan juga sudah sempat Ana jelaskan bahwasanya salah satu faktor adanya suara ngorok atau snoring ini tadi itu lidah kita itu jatuh ke belakang. Nah, kenapa pada pasien-pasien yang tidak sadar, sebetulnya tidak hanya pada pemain bola saja, pada kasus-kasus di mana kita menemukan orang atau pasien yang dalam kondisi tidak sadar, itu salah satu yang perlu kita lakukan adalah kita bebaskan jalan nafasnya. Nah, pembebasan jalan nafas itu salah satunya apa? Yaitu untuk mengangkat dagunya atau rahangnya ke arah atas. Nah, istilahnya jaw thrust, itu supaya rahang itu naik ke atas dan juga lidah itu supaya naik ke atas sehingga jalan nafas ke sana itu bisa luas. Nah, itu kalau di negara barat, tindakan seperti ini sebetulnya orang awam pun sudah diajarkan. Jadi mereka pada saat mau ngurus SIM, itu salah satu ujiannya adalah kegawat daruratan dasar. Nah, ini karena tindakan seperti ini itu masuk dalam kegawat daruratan dasar, istilahnya membebaskan jalan nafas. Jadi pada saat kita menemukan siapapun orang yang tahu-tahu tergeletak di tengah jalan dalam kondisi pingsan atau tidak sadar, langkah pertama yang kita lakukan adalah pembebasan jalan nafas. Nah, salah satu caranya seperti itu tadi. Kalau misalnya dengan kita angkat dagu atau rahangnya kok kita lihat masih ada sumbatan di sana, ya biasanya kita tarik lidahnya ke atas. Kita pegang, kita tarik. Nah, kurang lebih prinsipnya secara umum kurang lebih begitu. Cuman di sini kan di Indonesia kita masih belum sampai ke tahap itu, maksudnya tindakan-tindakan seperti itu masyarakat awam masih banyak yang belum kita ajari, tapi sebetulnya itu perlu sekali. Memang nanti akan kedepannya mudah-mudahan bisa diperluas dan agar masyarakat itu bisa melakukan tindakan kegawat daruratan yang dasar itu bisa mereka kerjakan. Wallahu a'lam. Masya Allah. Dok, ada satu pertanyaan lagi dok yang masuk. Mungkin itu pertanyaan terakhir boleh dok ya. Bismillah dok, mau bertanya dok. Anak laki-laki saya berumur 1 tahun 8 bulan. Ketika tidur ngorok kencang seperti ada dahak, padahal tidak sedang sakit batuk atau flu. Jika saya mempunyai alat nebulizer, apakah menjadi solusi ya dok ya? Oh iya.
baik pada anak, memang pada problematika pada anak bayi atau anak kecil itu susah-susah gampang ya, karena begini, kalau misalnya tadi yang dijelaskan mengenai adanya suatu lendir atau dahak, itu tergantung dari produksinya. Kalau misalnya produksi lendir itu memang karena dari produksi apa namanya kelenjar kelenjar baik kelenjar liurnya atau kelenjar lidah itu dan mukosa sekitarnya itu memproduksi cairan yang begitu banyak, itu bisa kita lihat dari penyebab dasarnya. Misalnya itu tidak ada penyebab asal, ya berarti memang normalnya dia diproduksi agak banyak. Nah, kemudian yang kedua, kalau misalnya ada faktor-faktor lain penyebab-penyebab dasar, misalnya dia lagi ada infeksi, atau misalnya juga ada kelainan ini, apa namanya, reflux dari asam lambung yang naik ke atas karena tempat tidurnya yang biasanya cenderung rendah, sehingga asam lambung itu akan naik ke arah tenggorok, itu juga akan memicu terjadinya produksi atau sekresi dari cairan yang berlebih pada anak. Nah, itu juga sangat berpengaruh. Nah, terkait mengenai nebulizer itu tadi, kita kembali lagi kepada kausatif atau penyebab dari banyaknya produksi lendir itu. Kalau misalnya itu dikaitkan dengan adanya suatu alergi dari paru-paru, atau misalnya ada infeksi dari paru-paru, walaupun tidak batuk, karena kalau alergi pun dia akan memproduksi cairan atau lendir. Jadi itu bisa untuk sebetulnya nebulizernya itu lebih ke arah mengencerkan lendirnya, bukan untuk mengobati lendirnya, tapi mengencerkan lendirnya. Nah, tapi kembali lagi, jangan asal kita main nebul, karena di nebul itu sendiri kan obatnya itu sangat banyak sekali, dan masing-masing obat itu ada indikasinya, juga ada efek sampingnya. Jadi nggak boleh kita pokoknya asal beli ke apotek obat nebul. Ya orangnya kan nggak tahu kita sakitnya sakit apa, penyebabnya apa. Nah itu karena banyak faktornya. Sehingga kembali lagi, sebelum menentukan terapi, alangkah baiknya kita periksakan ke dokter. Kurang lebih begitu. Wallahu a'lam. Masya Allah. Baik, Dokter Hayu. Insya Allah pertanyaan tersebut merupakan pertanyaan terakhir sekaligus mengakhiri mungkin program kita pada sore hari ini, Dok. Kami mengucapkan terima kasih banyak, Dok, atas waktunya. Jazakumullah khair atas ilmu yang dokter berikan. Semoga berkah juga buat Dokter Hayu, Dok. Mungkin insya Allah itu aja, Dok, program Bincang Sehat kita pada sore hari ini, Dok, ya. Suatu kehormatan lagi bagi kami untuk bisa mengundang dokter pada program kami. Dan juga kami mengucapkan terima kasih bagi para penonton dan juga bagi para jamaah yang mungkin ada beberapa pertanyaan yang belum sempat kita tanyakan. Mungkin insya Allah kita akan tanyakan di kesempatan berlanjut kepada Dokter Hayu. Baik, Dokter, kita tutup dengan doa kafaratul majelis, Dokter, untuk pertemuan sore ini. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.